Oh, kardom don marli. Kaike sami puvel alam lo, kaike sami ningjevel alam lo. Ilitum Karbi Anglong arlo aron re pen nangkedodun thep kechek ebe atum aphan keplung nang, lapen toi nang, lapen beha bepar pen chenglok. Boreng anghoi an sami pek nangne, ilitum chedon nangne pu alam ke kaike sami ningjevel sami pini arni. Dak ilitum Karbi Anglong arlo, ilitum kaike sami methang adim aklong cherong nangji, methang akhei rengdok rengni dolong nangji pu isi angtong kachibi kachibi kachibi, ilitum kengkam isi chijor apet. Laso puson apor si nangkaphere dorde lapen Karbi akhei aphan nanglangrok pen nangkeklem inut Pankaj Jain pu amonit medical office ingkir klak lo. Tangte laso Pankaj Jain pu amonit ke ante pilo, government authority, KAAC authority do ajakong doma. Konat ajakong pensi la medical office kangkir klak longpop lo. Laso ajoine aron re pen akeche atum aphan abangke ladak ke nelitum abangke jakong pachelong thap longle lapen Karbi akhei atum ke bang keche kebe akengpak abel kedode pu ajoine nelitum Pankaj Jain pu akulat along nelitum kangkir dam, Karbi arat ke chelangdetsi damlo, ingkir damlo. Laso aphi hur chodurlo, ladak nangkeklangdun ke Pankaj Jain pu amonit, non tribal amonit si Karbipi aphan nangke-enpi. Tangte laso Karbipi ke kopi apotsi chini lekhedet, pi apotsi non anta matha lekhedet. Ilitum Karbi atum kaita pulo. Bang aso aphan ke dak ke padulongle, bang aso aphan beha bepar pek thekthe, lapen boreng anghoi sami papilongle pu. Ilitum kaike sami isi angtong chibivel voiphit sami, laso a-Karbipi abangke Pankaj Jain aphan dokoklo. Laso ajoine pini arni abangke Pankaj Jain abangke dome thakme bang rengmesen pensi abangke kejuilok konat nangne sami pini kachephonang abangke Karbi hijan si chephonanglo. Pankaj Jain si kechokche sami non abangke Pankaj Jain ahem asor ke Karbipi pinak amat Karbi pen, Karbipi pen ilitum Karbi akhei ansi chephonangkoklo. Tangte komatlo kechokche. Amatsi laso ajoine non abangke neliphan sami dak hatek nangvandetlo, ladak thana lo. Tangte komatlo kechokche. Sami pini arni ilitum methang alongri along pat jok nangji, methang alongri along pat ilitum kaike sami rengdok rengni dolong nangji pu ajoine ilitum dode sangse ilitum Karbi atum achiklo aningkan lele apran kedam nang, ivi phik kebun nang. Ilitum longri along pat kachelai koma ajoine. Sitame ilitum non puan sami longri along pat abangke jokje si Karbi atum abangke akesung jokje le jokje. Lapuson nangmandet. Lasi non abangke penang an Karbi atum sami methang kachinghon, methang akhei kachinghon pu ajoine. Anuttin ta methang alongri along pat aphansi karjaplo, anuttin ta methang alongri along pat jok nangji pusi isi angtong kachibilo apot, alangli amuk Debo Teron sami Karbi lo, lasi alangliphan cherap nangji pu ajoine, alanglitum dak neli thana along an penang an Karbi atum vanglo, neliphan nangpajok aphan vanglo, non abangke neli thongsi dolo, lasi kadokave paklang tha, la kadokave nangkacherapdun atum saidelo. Lasi ning dukpiklo, ladak Pankaj Jain ahem asor Karbipi chot kalilang, ako laso akulat bon longle, ingkir longle pu ako nangkacherapdun inut Surjya Rongphar a-relative pusi karjulong, ako pinso, komat ne ako sangho, komat ne akur chinine, alangli sami nangchejokdun bor-i pen ke kulat abang nangpudetlo. Lata Karbi akhei aphan, methang Karbi akhei ansi chepho cherolo, methang Karbi ansi ako chetorko nanglo. Tangte komatlo kechokche, ladak ke ason amung dopik methang Karbi hijan si kechokche. Non abangke keklangthu abangke. Aron re pen bang dang nangkedodun khep akeche kebe atum pi apotsi aro aning hang aling cheplang long arat ma, pi apotsi aning hang aling cheplang thap long arat ma pulote Karbi atum kacherapdunlok. Karbi atum latum aphan bidi sore lapen karjapdun kluk kedokok abang ajoine si pini arni aron re pen nangkedodun thep akeche kebe atum sami ladak Karbi Anglong arlo ke Sixth Schedule ingtang kring adim aklong pu sami alanglitum cheplang tangnak longpop. Lasi kadokave sami nanglitum ning chibitu longri along pat jok aphan nang, jok van nangji pu along ke kaike sami kengkam chijor rapen nangji tharte sui su rapen nang, chi chi rapen nang, akejok van along aphan nangke ilitum jok van nangji abang kengkam isi chijor rapen nang. Pardon.